Tanto mga partners modus operandi del mga smuggler de arroz, Rebelauya, Joseph Sazabrado. Report del Pueblo. Ang concerned citizen, Elia informa na otoridad kaya si Gonchen mga sako-sako de aros, Elia si munta na un barco de pasahero, donde asigon niya munta el persona, enseguida el personaje del Puma, takumbina este na police, marines y army, Elia enderezan na pantalan lokal, para verifika con el información que dale el un pasahero del barco. Alia ya puede descubrir la autoridad que montón del mga sako-sako kamada lang nasa hig del barco, junto con el mga personaje del barco y del Puma, y también na presencia del personaje del Coast Guard y Custom Police. Ya abre con el saco. Sorpresao el autoridad, ya puede descubrir sila kay un saco, ya pone con este el tres saco de 25 kilos saco de triple A arroz. Asigon kon Sami Lukman, el Custom Intel Unit. Kay asigon, kay Chene mga aligaw smuggled arroz, el yaliga na pantalan lokal. El informa kanila kay Chene mga aligaw smuggled arroz ay liga na pantalan lokal. Si Police Superintendent Ariel Huesca. Actually, itong information na to nanggaling yan sa kuan sa police kay Superintendent Huesca. Last night, sabi niya, last night pa daw nagkaroon ng info na may parating dito na ganito karami na bigas. So, kaninang umaga, dito siya, kasama rin namin ng Marines, kasama rin namin ng Coast Guard. So, for the meantime ngayon, naka-hold ngayon itong mga bigas dito para ilagay sa warehouse para naman mapag-aralan ng Bureau of Customs kung ano talaga yung violation. Asigon ta precura sila conduce ondo investigasyon para pwede identifika con el dueño del menciono arroz, asigon con el mga tripulante del barco pampasahero, ya precura lang este karga kanila. Ino conoce sila con estos. Ang sinabi nila sa kanina, tinatawag ko kung manifested. Ang sabi nila, hindi daw, kasi hindi ko alam yung term na ginamit niya ng mga pampasahero. Kasi kung makita mo, dyan, no? Doon din sa taas, meron din doon. Pero kaninang umaga, ang narinig namin na info, pinilit lang daw nilang ikarga. Although ayaw daw nila, pinilit nila. Yun ang info na narinig. Although hindi pa namin nabi-verify. Napilitan lang yung barko na ikarga kasi pinilit ng mga may-ari na ikarga nila. Asigon kung sami, hindi sila pwede determina na si cuánto saco el mga aligaw smuggled arroz. Aumento pa de sami, junto con el mga persona del public safety, custom, coast guard, marines. Kunta sila con este cuánto saco de 25 kilo arroz. Él ya puede confiscar la autoridad. Esperanza, pone sila con este na bodega del custom police. Y Esperanza también ay man turn over sila na opisina del custom para na propio disposisyon. Joseph Sosobrado, Ewano 5.9 News FM, Imidyo mo! Report del Pueblo.